Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 na. Every day's like my iPod stuck on replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 na. Every day's like my iPod stuck on replay. Perawat Nofran. Di sini saya akan mengajarkan teknik nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang berada di dalam tubuh ibu. Apakah ibu bersedia? Baiklah bu, sebelum melakukan tindakan saya akan mempersiapkan alat dan memasang APD terlebih dahulu ya bu. Lakukan cuci tangan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Selanjutnya menggunakan masker dan hand scoon. Coba kakinya ditekuk. Kok enggak ini? Nah, bu, saya akan mengajarkan teknik nafas dalam. Ini bu, ikuti instruksi dari saya ya bu. Sekarang kita mulai ya bu. Tarik nafas dari hidung, tahan, keluarkan pelan-pelan melalui mulut. Lagi ya bu, tarik nafas dari hidung, keluarkan pelan-pelan melalui mulut. Ya, sekali lagi ya bu, tarik nafas dari hidung, keluarkan pelan-pelan melalui mulut. Terasa ya bu kembang kempisnya perut ibu? Iya pak. Baiklah bu, selanjutnya saya akan mengajarkan teknik batuk efektif. Sebelumnya saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya bu. Baiklah bu, jika nanti melakukan tindakan batuk efektif, sekretnya mau keluar silahkan keluarkan di sini ya bu. Dan dipegang bu. Baiklah bu, kita mulai ya. Ikuti instruksi dari saya. Kita mulai bu. Tarik nafas, tahan, turunkan, dibatukkan ya bu. Lagi. Kita mulai lagi bu. Tarik nafas pelan, keluarkan dan batukan bu pada kemenkes. Bagus. Sekali lagi ya bu. Batukan, nafas, tahan, batukan bu. Ya bagus, sekretnya sudah mulai keluar ya bu. Bu. Ya bu, terima kasih telah melakukan tindakan. Akan dibawakan ke laboratorium untuk diperiksa. Terima kasih bu. Baiklah bu, saya akan melakukan ROM aktif yang bertujuan untuk menggerakkan sendi ibu. Baiklah bu, sebelumnya maaf ya bu, saya akan melakukannya aduksi. Selanjutnya bu, fleksi, ekstensi. Selanjutnya supinasi, pronasi, rotasi, putar. Baiklah bu, selanjutnya kita akan melakukan ekstremitas bawah pada bagian kaki, yaitu abduksi, pronasi, rotasi. Selanjutnya itu pelatihan sendi utut. Maaf ya bu. Nah bu, saya sudah melakukan tindakan. Apabila ada keluhan lagi, silakan hubungi perawat yang sedang bertugas. Terima kasih bu.